bwkha chasinai ba ang sabai noro. Ani bwsa aji ano sari tongwi bo si kwrwi kha. Mairum bo bo si najana. Thum berma thum bo bo si najajak. Buini baira thangwi nok tangjak bai kha. Ano hai khe yaga kwlang bwsano. Buini kheto baga khwlai lainai. Ama tongwi ano yaga kwlai nai. Aro ta buini bo kheto baga bo bai khwlai janai. Baba, ano bwsano nwng bebosta khai rwdi, ang bai khe thangnai. Ano siniya. Aro de, aro de. Tola suguna. Tarigo ani constituency ni 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency ni chini mo para bwta sikamo Konjumura para ni khoroknwi borok thwijak ha kuwagwi. Tei khoroksa belai kheno dukhu manjak, bo tabuk GB hospital o khlaijak. Ang 13 tarik ni phungo no je somoi gotna wngkha, a somoi no ang khobor manjak. Hai phano ang teibo ni ha wngmani bagwi ang phai manliya. Ang miya kiphiljak, kiphilmani loge loge no tini ang phaikha o jaga o, boroni nukhungni borok bai malainani hinwi malaikha. Belai kheno kha khammani kok. Achomsa kaham kwrwng mai twi phano chalaiya kuphungni. Samung kisa khlailaiwi ulo phaisa phaiyano hinwi borok thalaimani. Mangnwi thwikha, tei masa khe tabuk hospital o khlaijak. Borokno nainani hinwi borokni nukhungni je dukhu kosto man tongmani, a dukhu kosto rokno kisa share khlaiyano hinwi ang phaimani se o jaga o. Abono karwi khe jotono kaham kwrwngno tongo Kaitorni hamari bai. And norok jotono sio, phaina September ni 27 tarikh o twmang chaya chaya khe chini VC election bo wngnai. VC election bwskango wngnani hinwi ang uansugwino ang joto kamirogo thai wngwi tongmani, phiyaba tabuk to abo dwknani kok ba 20 tarik ni simi no ang joto VC no, joto VC o thangwi visit khai hinwi ang chongwi tongo. Belai belai kheno hambai.